Meunjinoe pane na bahasa jih, jangankan haleue, hareuem pun susah mita inoe. Ya, tapi memang lagèe nyan sabe. Itu bah, tateun hai teundeuk itu. Hai teundeuk karena dua uroe surah itu teundeuk. Ha, sehingga takat laju kona. Ha, para-para sahabat jameun teundeuk, maka ata-ata hareuem han keunong. Deuk sekalipun meutumpok hareuem dikeue han geupajoh. Jadi inti jih tanyoe bèk sagai-sagai yo teuh, yo teuh keu deuk, yo teuh keu gadôh péng, gara-gara geutanyoe meuseudeukah. Ha. Doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jameun, watèe geumeulakèe bak rumoh Siti Aisyah, Siti Fatimah, hana mungken deuk meuuroe-uroe nyoe, karena doa Rasulullah geuteurimong. Mungken kadang na pernah cerita, teuulang lom cerita nyan. Abu Hurairah bak siuroe geujak bak rumoh Rasulullah. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam." Dengan senyum-senyum Abu Hurairah, "Peue na Abu bacut makanan ya Rasulullah?" "Pakon, ka dua uroe hana keunong makanan," kheun Abu Hurairah. Rasulullah geukheun, seunyum Rasulullah. "Di lôn pih saban," kheun. "Di lôn pih ka dua uroe." Jadi nyang leubeh paih tajak bak Siti Fatimah, kadang idéh na makanan bak aneuk lôn. Trok keudéh, "Assalamualaikum ya Siti Fatimah." Lhèe geubeuet saleuem, hana geujaweueb Siti Fatimah. Geubeuet geu baru geubeuet. "Waalaikumsalam, soe luwa?" "Lôn ayahanda droe Rasulullah." "Ngon soe?" "Ngon Abu Hurairah." Baru buka pintoe. "Peue na ya ayah Rasulullah, peue na?" "Lôn ngon Abu Hurairah dua uroe ka hana pajoh bu. Peue na makanan inoe baroe?" Brok rhoi mata Siti Fatimah. "Kamoe pih ya Rasulullah, ka dua uroe hana keunong. Lôn dan keuluwarga inoe ka dua uroe pih hana keunong bu. Lakoe lôn, aneuk lôn hana pajoh bu, ka dua uroe." Geupaleng keue u barat lé Rasulullah, "Ya Allah, neubi peunderitaan nyoe, ya Allah, lôn dan keuluwarga lôn mantong nyang rasakan. Bèk sampai singoh umat lôn rasakan peunderitaan lagèe nyoe rupa. Cukupkanlah rezeki mereka, ya Allah." Nyan dum. Teungoh geutheun deuk Rasulullah ka dua uroe, geumeudoakan keu droe geuh, geumeudoakan keu keuluwarga droe geuh, geumeudoa untuk geutanyoe. Nyan ban luar biasa Rasulullah. "Siblah peunderitaan lagèe nyoe rupa, ya Allah. Lôn dan keuluwarga lôn mantong nyang rasa. Adapun umat lôn singoh, bèk sampai rasakan deuk lagèe nyoe. Neupeuseb raseuki ureueng nyan, ya Rasulullah, umat lôn, neupeuseb." Nyang keujeuet paleng teuga tatheun deuk lé geutanyoe. Beungoh hana tapajoh bu kadang, seupôt na. Abéh teuga that siuroe jeuet kheun, singoh na. Karena doa Rasulullah keu geutanyoe gèt that. Beda ngon pemimpin jinoe, teungoh troe pike, teungoh troe hana pike geutanyoe. Ulôn teungoh troe. Ya, jadi kon hana harta Rasulullah. Hana idong harta karena teuga geumeuseudeukah. Na ureueng jak ba susu bak rumoh gobnyan. Hana geujép ilèe keudroe. Karena watèe geukalon sahabat-sahabat bak seumeujid cukôp deuk-deuk tu. Keunan lé geubi. Gobnyan leubeh peunteng troe ureueng laén lé. Nyan leubeh baru geujép gobnyan. Kon keudroe ilèe. Itu ka cukôp pruet tu mata. Kira apa? Ya. Geujak hantom susah, bahagia sabe udép Rasulullah. Ha, gampang kan?